praegu täna on Twin Decki kustmine. Teeme lahti, et saaks nagu kõige alumised rümmi. Poolega tuleb jälgida lukke, mis on külje peal. Nagu näen, on keena. Stopperit kinni. Ja Twin Decki luugid on avatud. Kiiresti lühi kokku võtta. Saladus katsel ütlen, et tegelikult kõik on hästi. Kõik on hästi, jah? Kõik on tegelikult hästi. Said stopperit kinni ilusti. Jaa, meil on siin õppeprogramm on praegu, mind õpetakse välja. Luugi operaatoriks, Ashmaniks. Ah, okei. Okay. Jah. Siis on siin tihe nagu rass. Aga sound on vägev. Sound on vägev. Heli. Vaatame, kuidas see teist kaavad. Tee siit kaavata. Mis ohus? Ohutsoonis töötamine. Nii. Opa. Nii käib siis trümmiluukide avamine unistuste madruses.